Meunyoe meunurot lôn, selaku pimpinan tertinggi Peureute gata, nyan hana jeuet dalam nanggroe nyang berlandasan syariah. Hana jeuet. Meunan daerah-daerah laén, ho. Nyoe masalah jih. Oh, tapaksa keuheundak, berarti talawan huköm. Meunyoe talawan huköm, Allah akan geucampur tangan lam masalah nyoe. Nyan ban jeuet lagée tsunami baroesa nyoe masalah jih. Sabab Allah Taala nyoe hana geujak khianat tanyoe, keucuali geutanyoe keudroe tajak peugét zalim. Nyan ban, peue lom nyang lôn peugah bunoe nyang peuduek. Nyang peuduek peumeurintah, peue na, na meunan ma peumeurintah geujak peuduek-peuduek geujak lawan huköm. Nyoe masalah. Dan di Aceh na Dinas Syariat Islam, na MPU. Nyoe masalah. Apalagi dewan, banyak dewan ureuëng peujuangan nyang jameun watée tamé peujuang tapeudong daulat Allah. Padahai lam peujuangan nyoe peue nyang jeuet tapeubuet? Meunurot keuteuntuan-keuteuntuan peujuangan, buet. Nyan ban masalah jih. Peue nyang jeuet tapeubuet deungon keuadaan nyang meunoe? Lagée syariat Islam ka geubri lam nanggroe tanyoe ka jeuet tapeubuet. Buet. Nyan ban. Jadi, meunurot lôn, nyoe sesuatu nyang menghilangkan citra keacehan. Nyang anehnya, ureuëng pih geujak. Geuham inong, inong geuham jak ramé-ramé, meuseunoe-seunoe. Peuhanco nanggroe nyoe masalah. Meuseunoe-seunoe peuhanco. Ya, watée ka hanco ka salah teungku, pane nyang meunan. Nyoe masalah jih. Nyang meunan. Nyoe ulama nyang duek lam dayah. Nyoe. Nyan meudoa mantong. Bék tapaksa, bék takheun keu gobnyan. Nyang hak sigat teugor bri bimbingan. Nyan nyang peurtama lembaga wali nanggroe. Nyang keudua NAA, MAA. Nyang keulhée Dinas Syariat Islam. Nyan MPU dan lain-lain. Nyan masalah.